Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Juni at taga Quirino Province. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Scott Sagi, Corazon Balaan, Katrina Alindada, ken Novelin Taberna. Makablaawan da Linda Nunez, Ruben Camos kan Jerry Camos, ti Barukbok Purok 5, Quezon Isabela from April Jane Camos. Amin a boys dita Janet Motor Parts ti Ballesteros Cagayan from Janet Kabasag. Shout out kada Virgilio Salem, Sean Pelojero Lopez, Adnira Sol Rolyoda kan Maribel Tayawa. Gutierrez family dita San Quintin kan Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Family Takardon ti Ballesteros Cagayan from Eric Brimbuela. Katrabahuak dito'y Glenn Mendoza Salon, Rojas Isabela. Iso da Charito, Marian, Tricia, Ising, Yanyan, ken Jerry from Joel Obungen. Amin at taga Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Shout out kada Daisy Beth Bagiwan, Mary Jane Takang, ken Madeline Ballesteros Milo. Kukumparat kan kabaranggayak dito'y Barangay Malamag East, Tumawini Isabela from Bimbo Tamang. Jenaline Sullivan, kanimamangko di Tabulawen, San Fabian, Pangasinan. Shout out kada Perlita Ramos kan Homer Alamo. Reynaldo Jose, Nanay Conching, JC Ayan, Jester, Daisy Jen from Josephine Jose, Tisubol, Asingan, Pangasinan. Lynn Concepcion, Macleo, Marzen, Nanay Sosima, City Agriculture kan Bantay Ilog from Angelo Asitura Concepcion, Tidagupan City, Pangasinan. Shout out pa'y kada Damasa Evangelista, Nati Agustin, Susan Ronquillo, Flori Castañeda, Leonora Bautista, Janet Kabasag ken Eva Rivera. Rumbawa ken Ambatali family, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie ti Barangay San Luis. Sarsa ken Galindes family iti Mahataw Batanes ken Quirino from Roel Sarsa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Juni. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y surat ko. Sapay kuma, tanakaradkad kayo amin. Agraman, dagiti naayat amang tartarabay, iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Juni Manang, taga-probinsya ti Quirino, ngam Iloko kami ana magpaklan. Daytoy adrama ti pag-aayat ni mamang adengdenggen, tapakaagsawan iti adal ken liwliwa. Iso nga idinangeg ko dagiti maipatpatangatang apadas, na addaanak met iti interes amang ipatulod iti pakasaritaak, bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Vi, kitaan da iti naoding yung pinta ko. Anya ti makunam. Wow! Nagpintas, Juni! Naglaing ka talaga nga agpinta. Agyaman ak, Vi. Talaga nagrigata kay naramid da itoy. Madlaw ko nga rod. Nagpintas sa talaga. Kas ka lamay sa professional a pintor. Amo mo ta talaga napatag kanyak ti panagpinta. Dahil ti may samang parparagsak kanyak sipod pay. Ken, talaga dahil ti passion ko. Amok nga amin nga obrangar aramidem ipapapusom. Kat dahi ti mangipakita nga adda talento nga agbalin amay sa analatak a pintor. Thank you, Vi. Sapay ko mata magustuhan dagiti tao ti paintings ko. Sigurado dahi ta. Nang runa dagiti adda iti social media. No amirisam nga min anaimbag, adda istorya ti tunggal paintings mo. Talaga man nagpaliw ka mata. Nga magpaiso dahi ta, Vi.
Kat day tati kaya't kung ay binglay kadagiti makakita iti paintings ko. Maragsakan ak para kan ka. Ituloy mo lang dayta passion mo. Di ka kumaagsarda nga agpinta. Anya ti ammom, ang mga no agbalin kanto amay saan nalatak a pintor. Ngam, talaga day tati may sa kadagiti karkararag ko, Vi. Sapay la ko ma. Tadan to na pinda sa future ko kas may sa pintor. Kadwanak ang mga kararag iti dayta, Johnny. Amumot ana singid tang agayam. Iso akanayo nak anakasuportaken ka. Tandaanam dayta. Johnny, rabiin. Anya mananaya day tar aramidam. Apay apuro pa nagpintalaan ti intunaram. Papang, amuyo mo napatig kanyak ti panagpinta. Day ti passion ko. Passion? Awan ti maitod day tapagsaya atam. Usaram kit di tinagadalam. Tapno makasarak kay ti trabaho. Papang, makatagadak mo't babae ni ti panagpintak. Ado ti interesado kadagiti paintings ko. Saan nga umdas day ka? Masapul anatalgad ti trabahom. Apay, sigurado ka mabiyag na ka day ta panagpintap? Agpanunot ka man si ka, Johnny. Papang, ikandak kumamot iti gundaway amang ipanagnag kada kayo. Ngagbalinak to ang nalatak a pintor. Basta agtalag kayo kung makanyak. Kasano nga agtalag kakin ka, katawan pa'y napanagnagam kanyak. Kaano ka kading agnakam? Araramidak ti amin tap nagbaligyak, papang. Suportaran dak kumamot itar aramidak. Awan Apolos ti makita ka na saya at amasakbayam iti kastangar aramidam. Papang, adamot income ko nga oray kaskasano. Adamot ang dagiti mayat agumatang kadagiti paintings ko. Saan nga umdas day tatapno makatulong ka iti pamilya tayo? Panawin ko mamot na matulungan na kami ka ni mamang mo. Ngamawan mo ti mararamidam. Kasi dikid daw ko, papang. Ikandak ko mamot iti sumagmamano a panawan. Amo ka may panakaldak tumot lang. Gapo iti panagpintak. Ngam di mo liplipatan. Anasken nga agsapol ka iti natalgat at trabaho ma. Saan ka mang namnama, rumang ay kagapulang iti panagpintam? Dumtong tutigundaway ang may panakaldak, papang. Panagnagak day takada kayo. Sapay lakuma, Johnny. Diyak kayak tamasayang ti panawon mo, iti awan ka iskan na abanag. Itay payapalpaliiwan ka, Johnny anak ko. Kasla nakalidliday ka unay. Ada ka di mang ririribo kiti panunot mo. Ada nga ron, mamang. Inungtan na kita ni papang. Di na kaya ti pa nagpinpintak. Apay, anya nga mintimbaga ni papang mo. Awan ka no kwenta ti pa nagpinta, mamang. Masapol ka nung agbiro ka kiti natalgad at trabaho. Ay, amo manak ko. Talaga ano maminsan, narigat nga awatan ni papang mo. Tingamin kaya't nakatagbalin ang nasaya at timasakbayam. Amok day ta, mamang. Kat maawatak ti kaya't ang mapasamak ni papang. Ngam talaga napatag para kanyak ti panagpinta. Amok nga da talento may papan iti panagpinta anak ko. Sige, aramidam no anya ti amom ang makaparagsakan ka. Amok ang maawatan na kantumot laeng ni papang mo. Talaga narigat ni Mang Rugi, mamang. Ngam, ininot mo na mapapresyar dagiti tao, dagiti paintings ko. Amo kadumtang total daw awigbigan dak iti dayto abanag. Kat agbalin to anarimat ti masakbayak. Saan nga imposible ang mapasamak dayta, Judy? Basta agtalag ka iti bagim. Saan adakas ti agarapaap? Basta buyugam iti aramid. Amok nga agbaligi ka iti dayta nga arapaap mo, anak ko. Agyaman na kiti suportayo, mamang. Kat ikarik, ipanakal daktumot lang kan ni papang, inton dumtang ti aldaw. Johnny, nakitak ti baro nga impintam.
Nagpintas. Agyaman ak, Vi. No, kayat mo. Kukam day jayan. Anya? Ay, saan Kayat ko agatangan. Masapul nga dabayad ti talentom, kan ti bannog mo. Saanan? Regalo klangan kan kaday jay. Saan ko nakmanan? Masapul nga adamat gadam. Deserve mo dayta. Basta, bayadan ka. Ngam, agayim ta, Vi. Di ka kaya ta singaran. Johnny, daytoy tiwagas tap na masuportaran ka. Di mo kuman pagkadkadan. Sige man langan. Masapul nga da income mo para iti pamilyam. Adamat gumatgatangan iti daduma paintings ko. Apay ti kunam. Sa anak pa makatagtagad? Bapain iti panagpinpintak? Nagbidot ka iti dayta, Vi. Amok da ita, isong awan pay laang ti libre ita. Inton nalatakkan to na painter, agparami dakto iti maysa nga obra maestra. Day talaga yam. Awan ti parikot, friend. Amom, ado dagiti amok ang nakakita ka dagiti paintings nga in-post mo iti social media. Ha? Talaga napintas ka no dagiti paintings mo. Iso anam na maag nga iti masungad nga aldaw. Umadunton dagiti mayat nga agatang ka dagiti obram, friend. Sapay la ko, Mavi. Kayat ko ngamin napanagnakan ka ni Papang. Nagbidot iti panang ipapan na. Ngawan ti masakbayak iti panagbalin ko amay sa pintor. Inton dumtang daytang aldaw, masigurado adagitin to naganak mo ti kaunaan amaragsakan, apaman adumtang dayta ka nito. Realistic a tao ti amak manang Emmy. Saan amamati iti passion, gaputa praktikal ti panagpampanunot na. Kayat na nga agbiro kak iti nataltalgad a trabaho, tapno makatulong ak kanon iti pamilyami. Ngem kayat ko apanagnakan kwa na abidot ti panangipagarup na. Amo kadumtang to ti aldaw, ama ipanagnak ko kwa na, nagbaligi ak iti propesyon a pinilik. Ididamo, talaga narigat. Ngamjak na awanan iti namnama manang. Agingga iti ininot a maap-apresyar dagiti tao dagiti paintings ko. Kat nang rugi a makaurnungak, babaan kadagiti paglaklakwak kadagiti obrak. Amok a masapul at tumulong ak iti pamilyak. Ngam ti panagpinta ti kayat ko awagas, tapno makatulong ak kadakwada. Talaga natangken ti ulo di anak mo, Anita. Apay aya, anya manan ti pagpungpung tutam. Damagang pailaeng. Makit-kita mo ti arami dyan nalaing nga anak mo. Di talag pinpinta tar arabidan na. Kunak nga agbiro iti natalgad at trabaho nang di nagpulo si kaskaso. Awan mo ti dakes iti aramidan di anak ta. Isuday jay ti arapaap na. Ti agbalin a pintor. Apay? Kabailan na biyagan ti panagpinta na ti buklan nanto a pamilya. Dinto pa'y makatulong ka dagiti paggastusan dito'y balay. Kasanon nagpamilyan ton. Kabailan na nga ron nga isakad ti pamilya na babaen iti panagpinta. Adda panunot di anak ta. Amok nga muna ti aramidan na. Saan nasarkan ti may sabanag nga awan magimulan na. Aday ta kamanan, Anita. Iso akas dyan anak mo, tapampanoy-noy ang mitikayat na. Di mo ko naan asaan na makatultulong di anak ta. Tauray kaskasano, no adda mapaglakwan na kadagiti paintings na, at dapat pa itultulong na. Kasanon no awan mapaglakwan na? Dekad pa'y nakangangalatan. Saan ka kadingag panunot iti pasig a negatibo? Sika kumatinas ka namang patalgad iti pakinakam di anak mo. Babaan iti panang suportam iti kayat na nga aramidan. Agam saan? Tasikamot ti mangupupay kan kwa na. Anita, realidad ti bagbagak. Basta, adanakam di anak ta. Bayam iti kayat na nga aramidan. Makaammo kayo, ngagi na. Good afternoon.
Si ka din ni Junie, the artist? Siya nga rod. Anya ti maitulong ko kada kayo. Oh, hi, Junie. Nakita ka dagiti nakapost a paintings mo kat magustuak unay ida. Agyaman no kasta. Mom? Art lover kat nakita ka dagiti paintings mo. Amok nga da pa kasaritaan behind your paintings. Kan amo ka nagtaot iti pusom ti pa nagpintam iso nga interesado Mabalin ka di nga ipintam ti family portrait me? Ha? Ti kayat ko kat jay nabnabiyag ti pa nakaipintana. O sige, awan problema. Kaano ka di kayat yung ipaaramid? Mabalin kumakatrugya madagos, Junie. Kasapulan mi ngamin para iti may isang special occasion. Sige. Masapul ko lang ti reference photos. Ken basit a detalye, may papan kada kayo. O sige. O may contented kan ka. Hangam, mano ka diti presyo, miti papaaramin ko? Depende nga min data. No kasano kadakkel ti kayat yo. Ken iti detalye ti painting. Sana bale, tamang ti dakit estimate. Okay. Basta sigurado manapintas ti pan nakaaramid na, ha? Sa bagay, amo ka napintas to ti outcome na. Kat itapay lang, Junie. Namnamaan mo di positive comment ko iti Facebook page mo. Agyaman nak. Namnamaan madikan tumapaay ang makakita ita aramidak nga obra. Junie anak, anya ka din ay pinpintam. Mamang, para da ito itimay sa customer ko. Family portrait na da ito eh. Ang paiso. Ay na, nagsaya atin. Wan mamang. Kaya't masapo lang napintas ti panang ipintak. Tapno maragsakan ti customer ko. Sapay umuna agundaway nga dati di mayo nga agpapinta kanyak. Sigurado napintas da ita anak ko. Naglaing kan tupay. Agyaman na kiti pa nagtalik yung mamang. Kaya't sapay la ko ma. Takastan tumat kanyak ni papang. Di ka madanagan. Ipanakkel na kan tumat laeng ni papang mo. Victor, ada ipadamag ko kan ka. Anya dayta. Sigurado lang nga napintas adamag dayta, Anita. Amom ka di. Umadadon ti kliyente ni Junie iti panagpinpintana. Manay na yunan ng dagiti customers na. Anya kumati na yung bagadamag iti dayta. Saan mo takanayon nga dagpapinta uno gumatang ka dagiti paintings na? Masaray awan to pa eh. Siyempre, mangrugrugi pa'y laeng iso akasta. Ngamin inot ama-am-amo ti tao ni Junie. Kat sigurado nga agdinamag to anapintas dagiti paintings na. Talaga, beli, baka na kayong agina. Awon gaya manita, at napapanan mi ka ni pare Raulin to nung may alawas. Sa dino ti papanan nyo? Sumangpot ni may sa kabatch mi. Gayim mi, manay po di Estados Unidos. Kat kaya't nang agbabanding kami. Isamapan kami to ni pare Raul jay lugar da. Ay, sige Tapno agkikita kayo mat nga aggagayam. Apag isunay tayo umay mo. Nalpasan tin paaramid mo ang family portrait nyo. Ato yo. Kita no magustuhan di pa nakaaramid na. Wow! Nagmayatan! Nagpintas, di pa nakaaramid na. Talaga nalaing kang artist, Junie. Agyaman no nagustuhan mo. Talaga magustuak unay. Kada mo, sulit timbayad ko kan ka. Kaya't saan laday ta? Nayunak pa'y ta talaga kontento ak itinaramid mo. Ha? Oray saanin. Umdasan kanyak ti imbaga ka presyo ti painting. Oh, saan? Deserve mo ti may kaniti gonggo na, Junie. And please, di mo ko mapagkadkadan? Agyaman nga rod no kasta. Keep up the good work.
Sigurado ak nga doon tupay tagpaaramid kan ka. Kan gumatang kadagiti paintings mo. Sapay ko ma. Ket anytime, no dapat ipaaramid mo. Umay ka lang ditoy. Ididamo manang Emmy, adamot saggaysa nga umayagatang kadagiti paintings ko. Ngam kalpasan ti impaaramid kanyak ti customer ko a family portrait da, nagsasarunumutan ti kliyentek manang. Dakkel ti naitulong ti social media, tapno makita dagiti dadduma dagiti obra, kat maingganyo da nga agpaaramid. Kat kasta nga rod ti napasamak manang. Nang rugimutan adakkel ti matmat gadak, babaan ka dagiti paintings ko, kan makatultulong akon iti pamilya. Isu na laeng, takaskas di nga awan bilib kanyak ni Papang, ta saan lata akong binsido a pumintas ti biyag ko, babaan iti panagpinta. Adumanan timbay a kliyentem itay, anak ko. Wanyarod mamang. Nakita na kami dagiti in post ko a paintings ket imay da naggatang. Talaga nga umadun ti kliyentem. Ba nagapagyaman ako na iti Diyos mamang. Uwan gayam. Ayan ni Papang. Saan ka da makilanglang amangan kada tayo? Ay na, madmad iti bagina. Ha? Nalabit na nagpuyat da iti napananda abalay ti balikbayan na gayemda. Nay, amo na mo ta may parit kan kuha na tagpuyat. Ta amangan na niya ti pagbanagan na. Ay na, natangkan ti ulo ni Papang mo, Juni. Agungat mo't no bagbagaak. Ala, baybayan yun tagina na. Amangan no agungot niya agpaiso no masinga. Kasta nga rudan ti aramidek. Sapay tunggal at da ibagaak. Madakamat nakalatta. Baybayan yun mamang. Jack nga rudan ikan ka no ti pamabalaw na kanyak. Itapay, tadakkel ti matmat gadak babae ni ti panagpintak. Agyaman akpay gidi ka ni Papang tanagbali na karit kanyak dagiti imbagana. Tapno sa anak a sumukoy tarapaap ko. Anya day jay? Kasla nagtaod mat iti silid yung mamang. Amangan no ni Papang dayjay. Mabitla ang anak ko. Mapan ko kitaan ni Papang mo. Anya nga tan tinapasamak. Anya dayjay na nabtuog. Johnny! Umay ka anak ko! Ha? Ni Papang mo! Uwan mamang! Umayakon! Mamang, kumusta ni Papang? Anya ti kuna ti doktor? Na-stroke ni Papang mo. Ha? Impandan iti ICU. Kat delikado ti kasasaad na. Mamang? Obserbaran da iti mano nga oras. Kat sapay lang kuma. Tamalasatan na ti critical ang kondisyon na. Di ka agdanag, mamang. Mamati ak akabailan ni Papang dayta. Basta agkararag tayo ti Diyos. Asapay lang kumata maispal ti ama kiti pagkad. Kalaat na ito ang napasamak. Sapay ang tayo mo tanarikat ti ma-hospital ita panawan. Nagrunakit anda ni Papang mo iti ICU. Sana kas ka rin na ti mabayadan no naka-ICU ti pasyente. Pangasi yung mamang. Tasaan ko maaday ta ti panunutin nyo. Tinapatid. Adda dito yung ospital kat matamtamingan ni Papang. Hanggang sigurado anak kal tinas ka na bayadan tayo di ospital, anak ko. Amang ano saan nga umdas ti urnong mi ka ni Papang mo. Mamang, di ko mapagdanagan dayta. Siyak ti makam mo. Basta bantayan nyo ni Papang. Di yun pampanunutan ti pagbayad tayo dito ospital. Johnny, nadamag ko tinapasamak ka ni Papang mo. Kumusta ngay? Na-stroke ni Papang. Critical ti condition na. Aday tayo si V. Sino nga rin tagpambantay kan ko, na? Da mamang kanti kasinsin ko. Jack mabalintag tali na iti jay. Tain karik ka ni mamang asyak ti agsapol iti pagbayad minto iti ospital. Kabaalam day ta. Amo ka sana parikot kan ka ita ti kwarta.
Manipod ima dun ti kliyentem iti panagpinpintam. Puno day tabi. Katagyaman una iti na marswa. Gapo kadag iti nagado a parabor na kanyak. Kadita, kabailakon nga ipahitan yaman nakasapulan dagiti naganak ko. Gapo dayta iti determinasyon mo nga agbaligi iti kinayat mo nga aramiden. Kat ita, nagbungan ti amin a sakripisyong. Agyaman akmot iti suportam, Vi. Tamanipod pa iti mangrugrugiak. Addakan iti sibay ko. No saan nagapukon ka? Amangan no simuko akon. Kaya't jak ko manaragpat da ito akasasaad ko ita. Aggayam ta. Iso anam na maamti ka na yun apanang suportakan ka. Kasi tinakon mamang. Di yun pagdanagan ti pagbayad dito ospital. Siya kon ti makamoy ti amin. Ha? Agam pangalaam nga iti kwarta. Mamang, ado ti may laklako ka paintings ko. Kan may sa, adan na anay nga ornong ko. Mabalin tayo agastuan dito ospital. Ngam nagbanno gam dayjay anak ko. Para ken ka dayjay nga urnong mo. Mamang, iso nagporsigiak nga oray dinak sinuportaran ni Papang. Tapara kada kayo anaganak ko. Kaya't ko may paayan kayo itinasaliwanwan na panagbiag. Juni anak. Dahito yun di panahon, mamang. Tapno mapaniknakak ka ni Papang. Akabailan kayo asuportaran babae iti panagpintak. Pasensyaam ko man ti amaham anak ko. Awan kanyak dahi mamang. Ipatpatig kayo ko ni Papang. So ngawan na pulos ti sakit tinakam ko kunkwana. Tinapatig ita. Maipay ti amin nakasapulan ni Papang. Gapo iti kasya na pasamak kan kuwana. Anita, naimbagahan akon. Agawid tayo kuman. Sigurado adakalan ti bill tayo dito ospital. Sapay naka-private room akmay. Dito'y nga minti kayat ni Juni. Kan masapol ka nung agpaimbag ka pa'y analaing, sakbay nga iyawid da ka. Anya, ang panghalaan tayo nga iti pagbayad dito ospital. Di mo ka no panunutan dayta. Iso ka nun ti makaamoy ti amin. Anya? Dayta ti pudno, Victor. Aday tamot gaya man. Kumusta kayon, Papang? Pasensya kayon. Taitak man lang na nakaumay dito ospital. Johnny, anak. Naibaga kanyak ni mamang mo. Asikak ano ti makaambo nga agbayad dito ospital? Pangalaam ngay kat awan mo't na talgad at trabaho. Papang, adon ti gumatgatang kadagiti paintings ko. Nawadwaden ti matmatgadak. Babayin kadagiti umadadon na kliyentek. Ken, adan nawadwad nga ornong ko. Husto ti ko na ni Juni, Victor. Mapanagnagak dayta. Kasta. Apen nagsinay kayo, Papang. Di kay ka di maragsakan para kanyak? Maragsakan na. Mababaenak kan ka, Johnny. Gapo iti inararamid ko iti kalabas, anak ko. Sapay lakuma, mapakawanak. Papang, awan ti rumbang nga idawatan nyo iti pamakawan. Agyaman akpay ket di kada kayo. Gaputan nagbali na karit kanyak ti saan nyo ayaan nogot iti panagpinpintak. Johnny. Patpatgan kayo unay kan ni mamang. Isong aramidak ti amin para kada kayo. Nas ka na maragsakan kan para iti anak ta Victor. Nagbaligin. Ininutan alumatlatak kas may saan nalaing a pintor. Anita. Johnny, anak. Pasensya ka na talaga. Aklo nag-adyak nagtalag iti kabailam. Sa pailakuma, tamapunas ti anyaman aguram kanyak. Kinunakmatan, Papang. Di yun panunutan dayjay. Basta agpapigsa kayo, tapno makaawid kayo na balay. Uwan, anak ko. Takayat ko ang makita dagiti paintings mo. Agpaiso, Papang? Uwan, anak.
Sumubutak ka. Litopak ti amin anaaramid ko iti kalabas. Agi amanak papang. Ay na, Victor, maragsakan ka no makitam dagiti impinta ti anak ta. Nagpipintas. Magagaranak nga ruden, Anita. Agpapigsa ka nga rin papang. Tapno makaawit kan. Kat adanton kadwak amang entertain kadagiti umay gumatang kadagiti paintings ko. Agpaimbag ka, papang. Makunak, aday di akan nito ti karagsakan apaset ti biyag ko manang Emmy. Kaya rigan na, ti mamaak iti dua pa premyo, itinam na minsan la pa nagtaya. Umuna, napanagnagkak ka ni papang, akabaalak ti umasenso, babaan iti passion, wano pagaayat ko nga aramidan. May kadwa, kamaudyanan na, naaklon matla ni papa ti hilig ko. Apaman anak karwar ti amak iti ospital, isun ti mangkad kadwa kanyak iti gallery nga ayan dagiti paintings ko. Kat pasaray isu pa yan ti makakaadda ang mga asikaso kadagiti dumayo kanyak nga aggatang iti paintings. Babaan nga rod iti talento ana ipaay kanyak. Ad-adapay ana parang ay ko ti biyag mi. Kat maragsakanak ang makakitkita kadagiti dadakkel ko nga agnumnumar iti bunga ti sakripisyo. Saan pa'y adito'y ti pagibusan ti pakasarita akmanang, ta itapay laeng, ipakaunakon nga addanto pa'y ipatulod ko kada kayo, kat sapay lakuma, takas iti damo asurat ko, maidraman tumatlaeng. To'y pagayam mo, Junie. Junie, pagayam ko, napintas to'y padas mo, talaga makaipaay iti inspirasyon. Kinapudno na, awan launa yan ti maibagakpay, ta detalyado matan ti salaysay mo. Kat mamatiak, anaagsaw dagiti dumdumngeg, ti leksyon akayat mo nga idanon kadakwada. Di ka madanagan, silulukat lata ti Ferds Caballero YouTube channel, amang pasangbay iti kunam atuloy ti padas mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo. Iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Brian at taga Bulacan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada tatay ko kan Mama Marisol from Nicole Husi ti Dasul, Pangasinan. Bakit ko ani April Atanasio from Gibson Atanasio. Castro kan Galonate family, kastamot ni bakit ko from User RX. Shout out kada Rhea Tolentino, Maribel Bowat, Jaime Rodriguez, Mericia Bailen kan Carlos Salvador. Lakay ko ani Jodimar Polanco from Vilma Polanco ti Cyprus. Di Bebe, Borton, Kalateng, Ongkak, ken Etot ti Tapa San Mariano Isabela from JV Boa.
Tabuena family, bakit ko ani Cherry Ann, Lake and Layton ti Poblacion West, Flora Apayao, from Chris Tabuena ti Saudi Arabia. Vicente can Lianyo family from June Lianyo. Cacho, Mekin, Andrada can Calpito family, ni mother ko Priscilla Cacho ti California, USA, from Erwin Cacho. Gutierrez, Lagmay, Rumbawa, Pascual kan Pastor family, dita San Quintin, Pangasinan, kan Nampikwan, Tarlac, from Mariel Gutierrez. Kalingaw kan Agak family, dito'y Palawan, from Jarex. Max Molin, Jamsay, Degay, Tibauco Mountain Province, kan ti Degay family from Romilin, Murao. Takang Valdez kan Pasyon family, dita Andarayan from Jensen, Pasyon. Jose kanta kan Dulay family, especially ni Reynaldo Jose from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Shout out pa iti Flores, Padawang kan Borje family from Monmon, Padawang ti Sabangan, Alaminos, Pangasinan. Chona Labugen, G. de Los Angeles, Corazon Balaan kan Virginia, Kudamon. Kabang kan Reyes family from Imelda Kabang ti Amman, Jordan. Family ni Dr. Rotheris, Albert, Lucas kan Grace from Eric Brimbuela. Makablaawan pa iti Alamo, Maliaga, Lagimon family kan kakabagyak di Tabisago from Nestor Cuse. Pamilya kastamot ni Ruben, Pit Malate kan kids ko from Kanong Pango. Rumbawa kan ang Batali family, the Nazarene, Angela, Armel kan Auntie Kila from Melanie, Rumbawa. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith kan Noli Andres from Linda, Pasion. Kastamot ni Tatang Doming Duca, Remy Malana ti Bantay, Solana, Cagayan. Kidlin, Kid, kan Auntie Australia, kastamot ni Jim Lawrence Marcos from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Brian. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Iled naklaangan itinagan a Brian, taga Bulakanak manang. Kang itingitan ti pandemic, ididinagulit nak ti inak asapulag to'y channel yo iti YouTube manang. Kat naamuak ka ni mamang, aday to'y adrama gayam ti pagaayat adengdenggen idi da lolo kan lolak, idi adapay ni mamang ijay launyon. Kasta unay aragsak ni mamang, gaputamang ngagan naman ti drama, amang ipalagip kan kuana, idi si bibiyag pay da lolo kan lola. Nagturpo sa kon iti kolehyo manang, ngamjak pa'y nagsapul iti trabaho, takayat ko ti agnegosyo. Rugyak man nga ron, ti agsalaysay. Apa niya inawis nat nito restaurant, Brian? Kaslada na patag nga ibagama. Talaga na patagtibagakan ka, Ellie. Sana ya pagsarsaritaan tayo dinapan alawas, apadasan tatag negosyo. Uwan, isumat namin ti kayat mo. Amo matakanayin ka suportaran iti kayat mo nga aramiden. At nangamin na napanunot ko ang negosyo. Talaga? Anya negosyo day ta? Apay no padasan ta ti agi-deliver iti makan. Anya klase ti makan no bilang? Kasla dagitay healthy meal kits. Ngam panunutag pa no anya klase ti makan. Kayan masapul nga i-research na kita agbalin na potential customers. Mayat day ta, Brian. Ngam, kasano ta nga tamang rugi? Kasapulan ta di ta tipuunan. Puno day ta, Ellie. Pampanunutag nga ro da kasarita da mamangkan papang, bareng matulungan data. O sige, takasaritak mat da papangko. Bareng pabludan dakmat iti inayon ko iti pangrugyan ta. Sige man ni Rod, friend. Tadali ka na imbag day ta a business. Anya ti amom, amangan no dito ita na bumaknang. Bumaknang adagos? Siyempre, mangrugita pa imot iti basit apuunan. Satan to padakkelan. Amumot,
Basta makanti mailako, adu ti mangayat. Isong araw da masapol nga dalik na imbag. Iti kasta, mayat ti panang rugita. O sige, suportaran kay ti dayta na panunot mo. Amo matan, best friends forever ta. Siyempre mo ta. Basta walang iwanan ako nada. Ang tinulong tayo ti dayto na panunot ko ang negosyo. Brian, iho. Ano nga iti plano mi tata nakaturpuskan? Huwag nga agpaiso. Agbiro ka ka din iti trabaho. Actually, mamang, papang, adan na panunot ka negosyo. Kahit ko tagaramid iti healthy meal kits, ang mabaling nga i-deliver ka dagiti potential customers. Kaslabayat day ta na panunot mo, anak ko. Ano kasta, saan ka pa'y nga rod nga agbiro ka iti trabaho? Saan pa'y mamang? Kahit ko arugyan da iti ang negosyo, akadwak ti best friend ko. Ni Ellie. Kano nga rod ti plano yo apanagrugi? Daitang araw ti kahit ko kumaayuman kada kayo kan ni mamang, papang. Kasapulan mi ngamin kan ni Ellie ti puunan. Tapno, magatang mi dagiti initial supplies mi. Kahit ko kumatagpatulong kada kayo. Awan problema, anak ko. Tulungan da ka ni papang mo. Saan ka di? Wan mo't napintas day ta na panunot yo. Angam ka ba alam nga ta? Adamat ni Ellie agayim ko, papang. Iso ti kadwak ang mangirugi iti dayto ang negosyo. Ket mangibagamot ka dagiti dadakkel na iti kanayunan na pagpuunan mi. No kasta nga rod, suportaran da ka iti dayta panggap mo, anak ko. Agyaman ak mamang. Sige, ikanda ka iti pagpuunam. Ngam sigurad mong lang nga agbalin na nasaya at ti amin. Kaya't da ka nga agbaligi. Iso nga aganad ka kadagiti addang mo. Agyaman ak manen mamang. Papang, ikarik nga ramidak ti amin. Tapno agbalin na nabaligi ti negosyo apang panunutek. Saan kayo apaayan? Siguradom laang nga agtinulong kayo kan ni Eli agayem mo. Agtalak kayo iti tunggal maysa. Hindi uliwayan ti agkararag iti Diyos. Tapno tarabayan na kayo iti amin apanggapyo. Kumusta nga itinagsaritaan nyo kadagiti dadakkel mo, Brian? Okay, Ellie. Iman nugot da. Ket tulungan da tayo ti pagpuunan ta. Talaga? Ay na, nagsayatan. Mabalinta nga doon arugyan no na plano mo ti amin. Masapol ang mga lata pa iti permit. Tapno legal ti operasyon ti ibangon ta ang negosyo. Kalpasan na, gatangan ta dagiti kang rona na kasapulan ta. Sige, tumulong ak iti panagala iti permit. Okay. Dahita ti kauna na masapul nga sigasun ta. Ora iti pay lang amin balay ti pwesto ta, masapul at talaga ti permit para iti negosyo. Kastamot ti daduma pa kasapulan, tapno legal ti amin. Ay na, excited akon, Brian. Nang runak at nagmayat ti napanunot mo. Sigurado nga ado ti agbalin na customers ta. Nang runa no usaran ta pa iti social media. Anos ti kasapulan, nang runay ti panagrugita. Ngam, amok Ellie, kabailan ta daytoy. One mo ta? Si Kapay? Naglaing kanto pa'y, my friend. Apo? Ha? Ni mamang. Mabit lang, Ellie, ha? Sungbatak lang ti awag ni mamang. Mamang, anya tinapasamak. Apoy nga intarayo dito ospital ni papang. Kalata na ulaw ni papang mo ijabalay. Idi kwan, natumba mo tan. Iso nagparayat ang kadagiti ka aruba. Katintaray mi diti ospital. Anya? Sapay na ira na nga awa na kay Jibalay. Anya nga iti ko na ti doktor, mamang. Inserat dan ni papang mo ija ICU. Madamang asa si kasunda. Kasta ka di? Sapay la kuma, tasaan adelikado ti sakit ni papang. Huwag nga ron anak ko. Sapay, awan ti umda sa kwarta mi para di ti ospital. Kasano kat intedyo mat namin kanyak ti kwartayo, mamang. Ngam di kay agdanag. Saan pa'y mat anarugyan ti ibangon may negosyo ka ni Ellie? O sa rin tayo pa'y lang dito ospital ti intedyo kanya kapuunan. Kat no bilang agkurang, syakton di makaamong agiremedyo. Pasensya ka na, anak. Di mi mat ninamna mga dakastoy ang mapasama ka ni papang mo. Mamang, tibiyag ni papang ti importante. Makauray ti negosyo. Di kay agdanag. Syak ti makaamo iti amin. Di mi pulos ni namnama ti kala at anapasamak ka ni papangko manang Emmy.
Napalalo ti danag ko nang runa ti inak. Gapo iti napagteng ni Papang, kapilitan nga intantan ko pay laeng ti negosyo, arugyan mi kuman ken ni Eli agayam ko. Tilaangan pagyamanak iti day di agundaway, saan mi pay laeng anarugyan ken ni Eli ti negosyo mi, iso ati kwarta nga intad kanyak dagiti dadakkel ko, ama inayon ko maiti pagpuunan mi, iso ti inaramat mi iti pannaka-ospital ti amak. Gaputa medyo delikado ti napasamak iti amak, medyo bimayag nga rod ti kaaddana iti ospital. Kumusta ni Papang mo, Brian? Medyo nakapsot pa lang. Ngam na imbaglangan tanaya ka rin dito silid na. Awanin iti ICU. Kaasimot ni Tito. Uray si ka, kimutong kan gapo iti kapupuyat mo. Okay lang. Jakmat ngamin kaya't ani mamang tagbantay. Amang na isumot tagsakit. Ala, basta bantayan pa ni Papang mo. Asidagmat siguron ang makarwar dito ospital. Sapay la ko maeli. Ay, wan gayam. Pasensya ka pa lang Naitantanin naitantan di pan nakaibangon kung matinegosyo ta. Gapoy tinapasamak ka ni Papang. Okay lang, Brian. Tinapatag, agimbag ni Papang mo. Di mo pa lang pampanunutan day jay. Agyaman na Eli. Sana bale. Ituloy tamatlaeng apaman niya agimbag ni Papang. Nausar mi pa ngamin ti kwarta pagpuunan ta kuma dito'y ospital. Okay lang, dayta. Tinapatag, maagasan ni Papang mo. Ay, agyamanak, nakaawid tayon diti balay. Wan nga rod mamang. Papang, kumusta ang tirik nam? Saan ka kadi maulaw? Saan mo't anak? Medyo nakapsot lang ti bagik. Nga magyaman na kiti Diyos na nakaawit layon. Basta di ulip-lipatan ti bilin ti doktor Inuman nyo amin dagiti agas yun na reseta. Di ka madanagan. Siya kunti makaamo ka ni Papang mo, Brian. Sika, aginan akamatan. Tapno maituloy yun ti plano yun ang negosyo. Okay aklang mamang. Naibagakmat ka ni Eli ang may tantan pailaan. Gapoy ti pan naka-ospital ni Papang. Pasensya ka, Brian. Naaramat mo matern di kwarta iti ospital. Imbes kumaapagpuunan yu iti gayem mo. Wan nga rod anak ko. Sapay agurura yun ni Eli agayem mo. Masukatan tumot lang day di agatad, mamang, Papang. Di agdanag. Ganmay sa? Amo ka maawatan nak ni Eli. Aguray day di agayem ko. Brian anak, ada ipadamag ko kan ka. Ngam di ka makbaklaat ha. Anya ka di day ta, mamang? Anak, naibaga kanyak ti may sa agayem ko. Ana irugi mo't gayam kanon ni Eli di negosyo kayat yung nga ibangon. Anya? Jack mamati, mamang. Imposible ang maaramid kanyak ni Eli tikas jay. Ngam napanagnakak ti imbaga ti gayem mo. Ha? Nang rugi ni Eli, sumagmamano karon nga aldaw ti napalabas. Kasla, jackpot siya na maaramid kanyak ni Eli dayta, mamang. Siyak ta akin kapanunutan iti dayja ang negosyo. Kinayat ko adwa kami ang mangibangon. Tagayim kami kat nga rod. Ay, jak amo ti sawag anak ko. Naskan ang makasaritam di gayem mo. Nagsakit mo ti kastang inaramid na napod, no? Kunak na agayim kami. Ngam, apay ang naaramid na ti kasta. Nagsarita kami pa, idinapan na sinarungkaran ni Papang iti ospital. Imbagakkan ko na may tantan biit ti negosyo mi. Tanausar ko nga ron ti kwarta iti ospital. Ay, Brian. Kunana nga okay lang. Ngam, damat gaham sa bali apang panggapan ng aramidan. Masapol nagsarita kami. Amo ka na sakit na nga inaramid ti gayem mo. Ngam saan ka ko mga agdardarasudos anak ko. Kasaritam iti nasayat.
Kat amuam ti pudno a napasamak. Diyak mo na niya tirumbang aramidak, mamang. Diyak lang pagharup akabailan na katraydoran ni Eli. Mabalin ka ding agsarita ta, Eli. Wen Brian, anya ka diti kayat mo apagsaritaan ta. Agpaiso ka di tinaidanon kanyak. Inrugi mon ti negosyo. Idinto ta siyak tinakapanunot iti dayjay. Pasensya kan Brian, ngam kasapulan nga agkuti akon. Ngam apay an aramid mo ti kasjay. Kunak man no gayem ta. Aggayam ta nga agpaiso, ngam kasapulak mo ti kwarta para iti pamilyak. Iso arinugyakon ti negosyo nga ibangon ta kuma. Saan nga umdas day ta arason tapno traydoran na, Eli? Pasensya kan. Jakon amo ti aramidok idi. Naimbag kumamot ano kinasarita, nak. Sana basta sinulumlatan nga imbangon ti negosyo ta kuma. Amumot no apay na itantan saan ka di. Amumot tinapasamak ka ni Papang. Amok, nagbasulak. Maditi naramid ko. Adda dito yan. Nakarugi akon. Anya kamutan? Di mo man la pinanunot mo tibannog ko anang plano iti dayjay negosyo. Siyak takin ka panunutan iti amin. Ngam pinaginteresam. Awan gayam serbi magayam. Awan ti panagtalagkukon ka. Ibagam aminan akayat mo nga isawang Brian. Aklo nag-abasol ko. Ngamsapay ko matamaawatam no apay anaramid ko ti kasjay. Katkidawag ti pamakawan mo. Tsaka muna niya ti sarita kita, Eli. Nagsakit ti kastoy nga inaramid mo. Sapay ko matamapakawan nak, Brian. Dahito yun ti kasakitan anapasama kanyak. Ti traidoran nak ti imbilang ko akasingadan agayem ko. Nalaos ti sakit tinakam ko iti gayam ko manang Emmy. Nagtalekak ngamin kankwana. Diyak pulos impagarop ang maaramid na kanyak ti kasjay. Nga isulaeng tinangirugi iti negosyo ang napanunot ko nga ibangon mi kumaadwa. Nalakala kumamot nga aklunak ti amin manang. Ngam tinangdagdag iti sakit tinakam ko. Isu ti panawan, wano gundaway akasapulak unay ti panangsaranay na kumakanyak, gapo iti napasamak iti amak. Kayat kuman alapdan ti bagi, ngamjak na ikagumaan manang, tagapu iti napasamak, namin pinsan anapukaw ti panagtalag ko kan ni Eli, ano labsen ti agsarita, kat imbilang ko pa yan kas pudpudno akabsat ko. Sipod nga rod idi, saan matan ang nagpakpakita kanya ni Eli. Kumusta nga'y anak ko? Saan sa matan nga agparparik na kan ka ni Eli agayem mo? Nasayat mat, mamang. Diyak pailan nalipatan ti panang traidor na kanyak. Amo ka narigat day taparakan ka. Nga masapul nga agbalin ka na tibkar. Mamang, diyak amo no kasano ka makamove on. Diyak malipatan ti naramid kanyak ni Eli. Lipatan pa'y laeng ti amin. Panunutam mo ti bagim. Saan ka paidagal gapo iti napasamak? Diyak ngamin maaklo na sa bali ti nagnumar iti nagbanugak, mamang. Planok ti amin. Anak ko, amin apagteng adda makagapo. Anya ti amom, ang mga no da gururay anapin pintas nga oportunidad para kan ka. Mamang, Sursuruam ti mamakawan, Brian. Amo nga darason no apay anaaramid ni Eli agayem mo ti kasjay. Ikararag mula ang nasapay kuma. Tanasaya at ti pagbanagan ti inaramid na. Sapay kumata sumaya at ti panagbiag na itikas jay nga inaramid na kan ka. mamang, tangay medyo nasaya at matandi ka sa saad ni Papang. Palubusan dak kuma. Tagsapulak iti trabaho ti sa bali adiso. Anya? Pangasi yung mamang. Panagkunak kamin kadyak makalipat.
Nagtalinagadak ti lugar tayo. Sapay la kuma, tamaawatan dak. Kumusta nga tamot ni Eli? Nabayag mo na panawon tinapalabas, manipod day di apagdang. Nailiw-liwag ka mo tinaramid na kanyak. Awanin ti sakit tinakam amarikrik-nak ken kuana. Nadikat. Iliw para iti gayim ko ti rumingring baw itarik-nak. Napatagpay lang kanyak na Eli agayim ko. Nalablabos pa'y ngamin yung mitagayim ti linangan mi adwa. Sapay la ko ma, tadumtang total daw nga agkurosmat lang ti dalan mi. Naibaglakit din, ta nakakita kiti trabaho dito sa bala a lugar. Tano nagtalin na idak lang iti lugar mi. Ang mga naging gayta ket jak pa'y la nalipatan ti inaramid na kanyak. Hustutin ako na kanyak idi ni mamang. Mabalinawagas lang day diti na marswa, tapno ada na saysayat nga oportunidad a sumangbay kanyak. Taiti adayok iti lugar mi. Nakasarakak iti natalgad a trabahok. Kat pagyamanak unay iti Diyos, gaputa kalpasan ti sakit a napasarak. Aglaplapusanan mat aparabor ti dimteng kanyak. Kailiw ko matindag iti datakkel ko. Iso ati nasayaat, agbakasyonak mat iti lugar mi, tapno iliwag mat ida. Nasayata nagbakasyon ka, Brian, anak. Ay naku, nakno saan ka matuloy, anak. Mailiw kami unayin kan ka. Mabalinayamat adi kayo may sarungkaran, mamang. Papang, kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Napigsaak pa'y laeng. Rumbang laeng, papang. Tado pa'y ti kayat ko nga ipaay kada kayo ko ni mamang. Iso ataripat to niya na imbag dagiti bagiyo. Ay na anak ko, sobra-sobrahan ti papaay mo kada kami. Katagiaman kami iti Diyos, tanasayaatan ti kasasaad mo ita. Parabor ti Diyos amin na mapaspasarak ita, mamang. Ungayam, kumusta mo to ni Eli? Okay ka di pa lang tinegosyo nga imbangon na? Kinapudno na. Manipod nagtrabaho kay ti sa bali a lugar. Insardeng matan ni Eli, tinegosyo na. Anya? Wan anak, kinapudno na. Si marungkar pa'y ditoy, takayat nakakano makasarita. Ngam saan na kan anadanon. Nagkidaw iti dispensa kada kami kan ni mamang mo, Brian. Gamti tarigagay na kumakit makapagsarita kayo iti personal. Tapno akit daw iti pamakawan kan ka. Ang di namat dinamagno sa dino a lugar tinapanam. Nalabit, agaputaan muna agumurgura kapaylaang gapo iti napasamak kada kayo. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Nadamag milaangan adinan intuloy ti negosyo na. Sa dino nga rodon tayan na ita, mamang. Ay, jakam mo, Brian. Awan damag kon manipod idi. Apay anak, di mo ka di pa'y napakawan ti gayem mo. Nabayagan ang napakawan ko, papang. Linipat ko na namin pinsan ti inaramid na kanyak. Nasaya at matno kasta, Brian. Saan nga min arumbang nga agitalimang ka itigura iti kaunggam? Tano agkibaltang ti amin. Amang ano si kamot laang ti apektado. Mamang, napatag kanyak na Eli. Amoy umat. Nalablapos pa yung may sa agayam ti pangibilbilangak kan kuana. Kaslakabsat ko ni Eli. Nasaya at na ita anak ko. Kas magitambat. Ita, adon aparabor ti dimtengken ka. Gapo iti kinaimpag mo a tao. Gapo ta pinadakkeldak ngagbalin anasaya at papang. Mamang, kat nagasatak, tanadaanak itinagan nakakaskada kayo. Ngamsapay la kuma, tadumtang tumot lang ti kanito, nga agkurus ti dalan mi ka ni Eli. Ikarkararag ko dayta iti Diyos. Ket sapay la kuma, tanasaya ti kasasaad na iti sadino man nga ayan na ita. Sapay la kuma. Pudno ang nagsakit tinakam ko iti gayam ko,
Idi kalaat-latan nga inrugina ti negosyo a napanunot ko. Kagidan ti panagdandanag ko idi, gapo iti napasamak iti amak manang Emmy. Ngam gapo ta sa andakmet a pinadakkel da papang ken mamang adakes a tao, namin pinsan a napunas ti gura a rimusing iti barukong ko, apaman nga imadayuak, kat nailiwliwag ko ti amin. Saan laaday tamanang, mariknak ti aglaplapusanan a parabor kanyak ti Diyos, ta idi nakasapulak iti natalged a trabaho, nagbiitak a nakaurnong, kang ronaan ti amin, nagimbag ti amak iti napasamak ken kuana. Aging gaitamanang saan kami pa'y nagkita ken ni Eli agayam ko. Ngam sa anak a mapukpukawan iti namnama, nga agkita kami matlaeng, tapno makapagsarita kami. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Brian. Brian, pagayam ko, maladingi tanak iti napasamak kada kayo, iti nasinged unay agayam ngo. Ngam dayawan ka, tanapunas amin asakit tinakam mo kankwana. Katrimming bawlat ta ti kinapatag na ka, kasmay sa agayam. Kararag ko asapay ko mata agkita kan makapagsarita kayon tumatlaeng, tapno agsubli ti sigod a kinasingadyo adwa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyay